Halleluiah. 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 Tuni a thokik Jesu, Jesu cihna khatvei muak ziazia ni, khat, nih, thum. Jesu, Jesu, khatvei lai. Jesu, Jesu, khatvei lai. Jesu, Jesu, halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in khut beng in hong ziahziah. Halleluiah. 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 Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, vekpi in tu kik ni le. Thawhkikna, Topa in ah cidam in ah, Jesu thawhkik ni nuam takin ah hong muaksak i Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Kha le tuni in ah i thubulphuh ding in ah thawhkikna in hong gahphasak. Halleluiah. Jesu thawhkik manin ah eite a gahpha i ve. Halleluiah. Jesu hong tho lo hi leh kigahpha lo ding mawk ahi ve. Amen. A nungta Pasian zong kithei lo ding. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu hong thawhkikna in ah hong gahphasak hi. I vekpi in ah kituak in ah simkhawm ding ni le, khat, nih, thum. Tua ahih manin sanggamte aw, note, oh, sorry. Hong suaksak kha keng ei, khat, nih, thum. Tua ahih manin sanggamte aw, note zong Khazih pumpi hangin thukham a sihsan khin mite na hi uh hi. Hih in midang khat ahi misite lak pana a kithokiksak pa tawh kitengin Pasian adingin na gah theih nading uh ahi hi. Pasian adinga i gah theih nading. Halleluiah. A gahpha dingin ah tuni in ah Jesu thawhkikna in ah eite hong gahphasak ahih manin ah, tuni in ah hong gahphasak Jesu thawhkikna vangliatna in ah i nuntakna sungah a gahpha dinga hong koih hong tonpih ahih manin ah, tua Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Kha le hih bel a thulupi hi in ah, tu in ah a zom ah bang hiam cih leh thawhkikna in upna hong kipsak hi. Halleluiah. Tua thawhkikna om kei leh upna kip thei lo ahi ve. Tua ahih manin thawhkikna a om manin upna le nuntak tawntungna i ngah taktak lam hong kilangsak hi. I vekpi in ah simkhawm ni le, khat, nih, thum. Khrist a kihingkiksak lo hi leh note upna a mawkna hi ding a, na mawhna sung mah uh ah note a om lai na suak ding uh hi. Ahi zongin a thuman taktak ci lehang, a sisa mite zong hingkik takpi ding hi cih a kitel theih nadingin sihna panin Khrist kihingkiksak khin zo hi. A ban a khat sim lai vet ni maw. Kituakin sim lai ni le, khat, nih, thum. Tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, na khutme tawh hih lai lawng inla, ka khutte en in, na khut zan inla, ka pangpi hong lawng in, um lah nawn kei inla, um ta in, a ci hi. A nuai-ah, tua ciangin Thomas in ama kiangah, ka Topa le ka Pasian aw, ci-in a dawng hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in a thakin eite adingin thupha hong sak ta hen. Jesu a thawhkik ni-in ah, zingsang in ah nupite na pai-in, a diakin ahi zaw hangin bang na gen hiam cih leh, Mary Magdalene khuami Mary i paina panin ah na na panin, zingsang tung phalvak tungin ah na na pai a han ah, a pai tak ciangin Jesu pen han sungah na om nawn lo. Amah zong lamdangsa. Tua leh koi lai hong koihsak hiam? Hih huan cingte na koi a koih hiam ci-in ah lunghimawh hi. Tua khit tak ciangin ah amah zong om nawn lo ahih manin tai-in ah Peter le Johan-te na na samin tuate kiangah na na gen a, a gen tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, tuate kiangah, aw, Jesu om nawn lo hi, kuan la hiam a cih takteh, Peter le Johan zong tai hi ci ahi ve. Halleluiah. Amaute zong tai-in ah, han ah pai-in ah a et takteh, Johan in ah Peter bang makhelh sesen ci ahi ve. Ahi hangah amah pen a han kong ngei a tun tak ciangah amah khawl kik in ah, ahi hangah Peter pen lut phei. Tua lut phei in ah amah in han sungah a hawm lam Peter in ah mu. a puante a tuam tuak a, a lu tuamna ahi zong, a puan tuam, a puan ahi zongin ah tuam om tuak. Tua khit tak ciangin ah tua tuam om tuak a muh takteh Johan zong lut phei leuleu in aman zong mu in, tua a muh takteh, aw, om nawn kei mah, hing kik ei ci-in tel hi ci. Tua bangin ah tel in ah tua khit tak ciangin ah a thawhkik ding lam pen amau a theihsa hi napi-in ahi hang a tel lo, tua panin ah um thei pan hi ci-in ah, hiah Johan sungah na na gen hi. Tua ahih manin hih lai-ah Johan in ah tua bangin ah mu in ah amau nungzuite a muh takteh nungzuite ngel zong ciah. Tua khit tak ciangin ah Mary pen a han pualamah na na om lai hi ci. Han pualamah om lai in ah amah zong han lam en in ah, tua han khuk sung lam en in ah kap hi ci ei. A kah tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, a tua han sungah a lukhung lamah vantungmi khat tu, a khekhuan tua lamah vantungmi khat tu mu in ah tua a muh takteh tuate kiangah bang ci hiam cih leh, koi lai-ah om a hiam ci-in ah dong in ah, tuate in ah bang hangin a kap na hiam ci-in a dot takteh, hih lai-ah ka Topa koi lai kikoih hiam a cih tak ciangin, tua laitakin ah a nunglam pian khatah Jesu hong na kilang in ah, Jesu in ah, numei aw, bang kah na hiam ci-in ah na na dong hi. A dot tak ciang Mary in ah huancingpa na na sa hi. Huancingpa sak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, huancingpa sa ahih manin, Topa aw, nang hih ka Topa lakhia na hih leh koi lai koih na hiam, hong pia in, ci-a a dot leh, Mary, ci-in ah sam kik lian, a min tawh hong sam lian. A min tawh hong sap tak ciangin amah in zong thei lian in ah, tua tak ciangin ah hong kigen tak ciangin ci mai ning, kei pen ka Pa ahi, note Pa zong ahi, vana Pa kiangah a pai ding, a pai nai lo ka hih manin, tuni-in ah kei a thokik ka hihna thu ka lawmte kiangah, ka mite kiangah, ka nungzuite kiangah tua va gen in, ci-in ah sawl in ah, a tom in ah ci leng tua bangin ah Mary zong va pai hi. A pai tak ciangin ah amah in ah nungzuite kiangah gen in, a tom in ah ci leng nungzuite tawh hong kimu hi. Nungzuite kiangah a pai tak ciangin ah nitak, tua nungzuite zong nitak lamah a thawhkik ni, tuni nitak lamah maw, amau zong inn sung khatah na na om in ah, Judah uliante in ah a nawngkaisak ding lau ahih manin inn kikhahkhup hi ci hi. Tua leh Jesu inn kikhahkhup, a kisungkalh pen, a kongkhak pen doors ci-in ah kongkhak tampi kalh mang dan ahi. Tua bangin ah a kalh tak ciangin ah tua sung panin ah amaute in ah kikhawm in a om leh Jesu pen pai in ah hong kilang in ah, note tawh nopna om ta hen, nopna om ta hen, shalom ci-in ah Jesu in ah na na hopih. A hopih tak ciangin ah amaute in zong lamdang sa. Tua ciangin ah ka pangpi hong en un, ka khut hong en un, ci-in ah amaute in a uplah pianna thei ahih manin na kilak pai. Hih lai-ah tua Jesu pen bangci dan a lut hiam, pawlkhatte in ah theologically in ah a gen ciangin Jesu pen a pumpi a tho hi lo ding hi a ci khawng om ahi. A hang pen tua lai-ah amah pen inn sunga sikha dan ci pak mai ni, dan a om ahih ciang a kong kikalh pen. A hiang Jesu pen vangliatna tawh ahih manin ah tua hun lai pek a, nidang a Sia Pau Lian Mung thugen khat ka ngaih ngei khat leh, tua hih gamdang khawng a i pai ciang a kongkhak i pai phei ciang a hong kihongte pen tua hun pek a Jesu in a lut a, a lut ciang a kihong hi ci se. Tua Jesu a nungzuite in zong amau bang ci hiam cih leh inn kikhahkhup mang. A hiang Jesu a pai ciang a tua kongkhak pen i pai ciang kihong dan a na kihong phei demdem hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong pai phei in a nungzuite kiangah hong kilang phei in ah, hong kilat phei tak ciangin tua bangin ah note tungah nopna om ta hen, daihna om ta hen, shalom ci-in ah amah in ah na na nohset hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua Jesu thawhkikna hong kilang in a nungzuite kiang hong kilang ta. Tua ni-a Thomas pen na na om lo ci ciat. Ahi hangah nungzui dangte in ah Thomas hong om ciangin ah, "Aw, ko i Topa tawh kimu, Topa om hi," a cih ciangin Thomas in, ken i zakzak sa ahih manin, "A khut mapawnte ka let kei leh, a liammate, a pangpite ka lawn kei leh, ka khutme mah tawh kawk phei in, ka khutme mah tawh sawk phei in ah ka lawn kei leh um kei ning," ci ahi. Ahi hang Jesu in tua lai na mawhsak lo bilbel ahi ve. Tua khit takteh a tomin a ci leng a kal kik cianga Thomas zong a om laitak mah in tua bangin inn sungah amah kilang leuleu in, "Note kiangah nopna om ta hen," na na ci kik hi. Tua khit tak ciangin bang ci, Johan a lian 20 a neu 20na sung hi in ah, a neu 27na panin den a i simna sungah bang na ci hiam cih leh, tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme tawh hih lai lawng inla ka khutte en in. Na khut zan inla na pangpi hong lawng in. Um lah nawn kei inla um ta in," a ci hi. Halleluiah. Jesu thokik takpi hi ci-in um lah nawn kei inla um ta in. Halleluiah. Gupkhiatna tunin Pasian hong piak pen, aw, hong pia taktak hi, Jesu si taktak hi, thokik taktak hi cih pen um lah nawn kei in, a um taktak dingin ah Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua khit takteh Thomas i lungtang hong kilawng lianin bang ci, tua ciangin Thomas in ama kiangah, "Ka Topa le ka Pasian aw," ci-in a dawng hi, ci a neu 28na gen. "Ka Topa le ka Pasian aw." Thomas in ah Jesu pen Topa a zong nei, ama i Pasian a mate, ama i lordship mate, Pasian ukna sungah amah pen tua bangin to bangin ah aman hong nei pah hi ve. Nunga i crusade lai-in mate Sia Mung tawh i gen lai, a gen mah bangin, to a piangthak ci-in ah to a kinei lo ciangah ut bangbanga a gamta mi tampi tak a na ki-om pen, hih Thomas in bang ci, "Ka Topa," ci pah lian. Aman Jesu pen to a nei pah mate, ama i ukna nuai-ah, ama i deih bangbanga nuntak dingah amah pianthakna tua bangin ah hong nei tel pah hi. Tua ahih manin hih lai panin ah bang ci hiam cih leh, tua Jesu thawhkikna nungzuite in ah hong tel uh in ah, hong um uh in ah, a lungdam mahmah uh hi ci-in ah, nungzuite thawhkikna, Jesu thawhkikna nungzuite in a na muhna maw, a mit mahmah uh tawh mu, amau tawh kiho in ah, pumpi tawh amah thokik. Tua ahih manin tua Jesu pen a pumpi tawh thokik ahih man han sungah om nawn lo. Tua ahih man Luka in ah bang ci hiam cih leh, Jesu pen thokik in amah pen guh le sa tawh, sa tak tawh om hi ci. A si om nawn lo. Bang hang cih leh sa tawh hi nawn lo ahih man a guh le a si tawh, a sa tawh, sa tak, flesh tawh om maw. Jesu thokik ahih manin ei zong i thawhkik ciangin tua mah bangin tua misi a um, Jesu a um mite pen a thawhkik ciangin Lai Siangtho sungah a kigen leh sihvui khawng ci a kigen pen, tua kha pen a sungah lut dinga pumpi tawh, hih a muat theih pumpi pen a muat theih loh pumpi tawh tho ding hi a kicih pen, Jesu a thawhkik pumpi tawh a thawh banga, tua banga a kithokik ding, tua limla in ah tua Jesu banga a thokik dingte hihna, hih lai-ah Lai Siangtho tungtawnin ah Jesu i thawhkikna tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah a zomah bang en nuam hiam cih leh, thawhkikna in lawhsapna pan hong lawhcingsak hi. Halleluiah. Thawhkikna in lawhsapna panin ah hong lawhcingsak hi. I vekpi-in ah simkhawm ding, nel khat, nih, thum. Jesu in amaute kiangah, "Tangvalte aw, ngasa na man uh hiam?" ci-in a dot leh, amaute in, "Bangmah ka man kei uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amah in, "Na gunkuang tak lampang uh ah na ngen uh pai le uh cin na man ding uh hi," a ci hi. Amaute in zong a ngen uh pai uh a, ngasa tam awk lua ahih manin a ngen uh a kai zo kei uh hi. Tua a kimuh khit uh cianga Jesu in ah a sih ma Galilee ah kei ka na om ding hi, tua lai hong pai un ci-a vaikhak hi ahih manin, Jesu zong tua lai-ah pai dinga, a nungzuite zong Galilee ah hong pai uh ahi ve. Galilee a pai leh Johan lian 21 pan ensuk lehang, Peter-te in ah amau mi sagih, nungzui sagih na pha. Tua sung panin ah Johan in kua teng gen hiam cih leh nih bel a min gen loin, Peter tawh amah pen, Johan pen Jesu itpa kici den ahi ve, amah pen maw, amah le amah kipian ah Jesu itpa. Peter tawh, Jesu itpa tawh, Nathaniel tawh, tua khit ciangin ah James le John, John te maw. Tua khit ciangin ah amah in ah Thomas tawh. Tua bangin ah mi nga le a min a gelh loh nih om in ah, tua teng pen Galilee ah hong tung ta. Jesu zong Galilee ah a pai ding, a thawhkik khit ciangah a pai dinga a kiciam, a genkhol ahi ve Jesu in. Tua ahih manin tua lai a pai takte bang ci hiam cih leh, tua lai panin ah Peter pen amah in ah, ken a ngasa matnate, ngente nusia Jesu nungzui ahih manin, tua teng khempeuh gunkuangte a muh kik takte, kei nga va beng ning ci mawk ahi ve. Ngasa va beng ning, ka nasep pai kik ning ci. A tamzaw tu lai-ah a kigen a bel, Peter pen nungtolh in ah amah a nasepna pai kik hi ci. Theologian pawlkhat in pen a nungtolh hi lo in ah Jesu a nusia hi sam lo. Amah tung khin ahih cianga tua teng khempeuh pen aman a nasepna lui teng muh, amah employment, a nasepna ngei-ah a muh cianga a hun pen pammaihsa in tua a ngak kawma ngasa beng hi ci ahi ve. A kitel hi a tua. Ei zong khat veivei cianga biakinn khawng tung baih in ah, khat veivei ciang hun pammaih a ci tai kik khawng om thei mawk hi ve. Nidanga panangtal bel khatvei biakinn tung baih in ah, tung baih luai cianga datsi va thun phei pak ning e a cih leh, datsi sai Sam's Club ah accident pong mawk ziau ahi. I cihnopna a tua pen Pasian in hong mawhsak tuan sam lo. Jesu in zong tua Peter pen na na mawhsak tuan sam lo. Halleluiah. Ei zong khatvei biakinn tungin ah khat veivei ciang a phone khawng en in, aw, khuasung khuasan zihziah, khatvei khawng tai pak leng cih khawng om thei ahi ve. Uber hawlte mate, mawtaw hawlte. Pasian adinga mate, a kipiak laitaka ahih kei leh Pasian tawh a kikhawl ding laitaka ahih tak cianga, ei, tua khat hih pak leng, Peter in zong tawm Jesu ngak kawmin ah va beng pak ning e, va ci ahi ve. Ahi hangin tua ngasa hong bet takteh bang ci hiam cih leh, hong man lo, zan thapai-a khuh hong man lo. A zingsang tungin ah Jesu pen phalvak tung, sanggam melmak kici in ah phalvak tung pen mi kua a le cih la kitel lo. Mi ahi lulu a, a kimu ciang khat a om ahi ve. Amau ngasa beng in ah gunkuang tawh Galilee tui tungah om. Tua a nawlah mi khat a ding mu in, kua hiam cih thei lo, ahi hang Jesu na hi in ah thei lo. A kigamlatna pen pi 300 bang kigamla tui gei panin. Jesu in ah Johan a lian 20 a neu 5na sungah, hih lai-ah a Greek muzian a bel tate aw ci in ah, ahi hang ei Lai Siangtho sungah pawlkhat ah tate aw zong a cihna om in, pawlkhat ah lawmte aw na na ci. Ahi hang hih lai-ah tate aw ci in ah nu le pa le tate kizopna dana Jesu in ah a nungzuite pen tate aw, ngasa na man uh hiam ci in ah hong na dong ahi. A dot takte nungzuite na bang ci? A Mang lai hileh no ci siau. Man kei ung. Ngasa beng in ah tuahsia in ah khat zong man lo pen, hong kidot pen gen thadah mahmah dei ve mate. Pawlkhat hong man le bel a gen dan zong nuam ven cin. Ahi hang lawhsam khat zong man lo hi mawk ahi cia, man kei ung hi mawk ahi. Ahi hangin Jesu in bang ci? Tua leh gunkuang i a tak lampangah na ngen uh pai sin vua, a cih leh Jesu a cih zong a hih lam thei lo. Ahi hang amau zong um taka, thumang taka, tua a taklam pangah a pai uh leh 153 a kici mate, a nam hi a ci zong om a tuamtuam cinin tua ngen dima a lompia tua man uh inah, tua paninah a neu 6na tua lai-ah John inah na na thei. Aw, Topa hi veleh ci lian. Tua a nawlampa pen Topa hi veleh ci lian. Amau ngasa teng tawh hong kileh kik pen Topa hi veleh. John in hong thei. Ahi hang Johan in a theih hangin amah pen bang ci? Pai sawm nai lo in Peter inah Topa hi a cih takteh amau a ngabet puante, a puante suah inah sungten khawng bek tawh hi kha ve. A puan teng silh hi ci, silh kik in tua ciah tui sungah tuak inah, tui sung panin tui van phei in Topa lamah a nawlah Jesu kiangah hong tai hi ci ahi. Johan in a theih hangin Topa hi a cih hangin amah pen va tai pah lo ahi. Ahi hang Peter pen Topa hi a cih teh ei ci pah tai pah, amah pen lawptaka tai pah Jesu tawh kimu dinga. A nawl a tun takteh bang na om hiam cih leh, a nawl paninah mei na kici inah tua lai-ah ngasa le anlum na na ki-em ahi. Tua leh Peter hong tun takteh Jesu in bang ci hiam cih leh, no, na ngasa matte uh em dingin hong la un ci inah, em dingin pia inah a tom inah ci leng. Tua leh Peter zong tai kik inah tua a ngen tawh a gunkuang tungah va pai. Tua bang inah em ci pak ni. Zing an ne khawm ni ci inah Jesu inah nungzuite na na zol inah na na sam. Hih lai-ah tuni inah i gen nop ah Jesu inah amah van a kah ma a thawhkik hi ci inah na lamdang a bawl pen tua lai-ah ngasa tampi matkikna na na pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu inah tua laitakin ah amah pen cikmah ngabeng ngei lo hi napi in na taklamah khu un. A cian a piak takteh tua a piakna a nungzuite pen na na lawhcing pah ahi ve. Halleluiah. Ngabeng ngei lo khat pa inah ngamat zia ding na na hilh hi. Tua Jesu in tuni inah na kitangsapna, aw, tuni inah na lawhsap laitak un, lawhcing loin na om laitak un Topa zia khat thei un ci inah a hilh a na hi a. Tua lai-ah amah inah bang ci, bangmah khat zong lawhcing lo inah, khat zong man loin lawhsam inah om laitak inah Jesu inah na taklamah pai un a cih takteh lawhcinna Topa in pia hi. Tuni inah i nasepna, i silbawlnate hi zong inah tuate ah, aw, lawhsam i kisak laitakin Topa zia ngak phot dinga, Topa nang bang deih na hiam? Amah inah tua ci o hong cih ziau leh, amah inah company khawng a sep loh hang a thei ahi ve. Halleluiah. Amah inah ngasa beng ngei lo napi in ahi hang ngasa omna thei ziau in a cian a piak ziau takteh lawhcinna pia ahi ve. Amah inah na khempeuh a thei ahih manin tuni inah sungsasai khawng zong aman tua ci o a cih leh a kilawhcing ding ziau ahi ve. Halleluiah. Na hihna bangbang pen ama i cianpiakna, ama i sawlna, ama i hong lamlahna i mat leh i zuih leh amah inah lawhcinna hong pia ding mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah Pu Gin No, den ciang khat hong zom lai ning in. Hong pai nadinga hong pai ma ka kiho uh a ka thangah pen bang hiam cih leh, kong tun ciangin ah bangbang hi leh bang sem ding Topa in hong deih hiam, hong pai phot ve ning in. Tua lam kong tun ciangin kal khat an kitang phot hen la, tua khit ciangin Pasian in bang sem ding deih hiam, tua tawh ma kinawl leh ci ahi. Halleluiah. Sumbawl khat in ah antang in ah Pasian mai zong phot ning cih tawh, Pasian itna tawh, Pasian lunggulhna tawh ahih pen tuni in ah hih lai-ah bang ci, nungzuite in zong Jesu pen amau a ngakna beka na a sep. Ahi hang Jesu tawh va sem leh lawhcing pah ding napi in lawhcing lo. Ahi hang Jesu in ah tua ci o a cih takteh lawhcing pan. Tuni in ah amah zong den a i cih mah bang Pu Gin No zong tua bang mah in ah na sem, sep ma in ah Topa in bang deih cih pen zong phot ding, Pasian maipha zong phot ding ci ngiat ahi. Nidang a 12 kum lai hiam maw khat pastor hong pai, Kawlgam pan zinte khat in ah Bang ci hiam cih leh, na khuapihpa uh Pa Gin No pen a hauh mah dih mawk. Zingsang nai 6 sat peuh leh a inn tunga khuang khat tawh lawmpa kihual kei mawk. Tua zah a Pasian it pen a hauh mah ding hi ci ahi. Tunin ka gen nopna a man bel deih khol kei mai thei in cin. Ahi hang tunin ah ei a ding etteh ding a lim ding a Pasian in ah hong puak hi in ah, ngaihsun ka hih manin ah ama hihna zong gen ngei khol lo maw. Ahi zongin ah tunin ah sumbawl khat in zong, khualzin mi khat in zong Pasian mah a na ci ngeungeu ahih manin tunin ah Zomi, tunin ah thu-um mite, ZCC pawlpi in ah Topa nangmah, aw nang lo in ah ci-in ah Pasian maipha mah a zong ngeungeu a, Topa mah khatna a koih dingin ah tunin ah thawhkik vangliatna in ah lawhsapna pan lawhcinna hong piak nadingin tua Topa mai mah zong masa hi lehang, Topa in ah tua ci o ci-a ama lamlahna tawh i sep leh lawhcin daupaina Topa in pia ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khai leh tua tawh kizom in ah a tawpna lam pian in ah kong gen nop in ah, Topa Jesu hih lai-ah den a cih mah bang lawhcinna, Mate 28 i et tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, a thawhkik ni in ah, Mate 28:28 panin ah 20na sung i et tak ciangin, Pasian in ah, Pa in ah kei tungah aana khempeuh, mate, ukna aana khempeuh hong pia khin ta hi. Tua ahih manin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum un ci-in ah sawlpihna, Pasian nasep ding pen na na gen. Tua pen a thawhkik ni ahi, a thawhkik khit cianga a gen ahi. I vekpi in ah simkhawm dih le khat, nih, thum. A man takin ci lehang, mangbuh hum tang khat leilakah kituhin si masa kei leh tang khat bek mah hi gitnget hi. Ahi zongin si masa leh tang tampi tak hong nei thei hi. Hih lai-ah version dangte ah hong gah ding hi ci ahi ve. Thawhkikna in sawlpi nasep hong semsak, hong gahkhiasak. Halleluiah. Pasian nasep i cih pen mi khempeuh i sep theih banga sep ding hi. Khatvei India te mivom, Kalate ci pak mai ni in ah, Indian te khat le Mikangte khat, Albert a kici khat, vanleng tungah tuangkhawm hi ci ahi ve. A tuankhop leh tua lai panin ah, a Mikang pan ah i hun a bei theih nadingin ah vanleng tungah cim lo taka hun a bei theih nadingin ah, bangci dia, question kidong ni ci hi ci. Tua leh aman zong, a India pan zong kihta pian. Hih Mikang pa mawk pen ken thei mawk ding ka hia ci-in ah kihta pian hi ci. Ahi hang aman, ahi zong kei zong philosophy pawlkhat le culture lam pawlkhat theisam ka hih ciangin ah, aw ci lel ning ei ci hi ci. Tua leh aw ci. Tua leh Mikang pan ah, tua leh ken hong dong masa ning in ah, na theih leh lah ken 50, nang na theih kei leh 50 hong pia in, dollar 50 hong pia in ci hi ci. A ciangin amau zong kidong. Tua leh ci-in ah Mikang pan dongin, lei le khapi kikal pen bangzah taktak kigamla hia ci-a a dot leh, aman zong a nambat lian thei pak lo ahih ciang ngaihsunsun. Tua leh a ip sung sawksawk hi ci ahi ve. Thei lo ahih cianga, a sawt cianga, a Mikangpa kianga 50 ci-a pia hi ci. Tua leh a lawmpa Kalapa hun cing dih ta. Kalapa in ah, tua leh ken hong dong ning ei leh ci, dong. Tua leh mual tungah kahto in ah, a kahtoh lamah keng thum nei. A tuahsuk kik teh keng li nei. Tua pen bang hiam ci-a ka lapa in ah dong hi ci hi. Tua leh aman zong ngaihsunsun, a lu khawng khuat kei sang, bang hi peuhmah dia le ci. Ngaihsunsun in ah a sawt ciang a, aman zong a ip sung sawk leuleu in ah, tua pen ken amah a kicihna, ken ka theih kei leh ken dollar 500 hong pia ning a ci ahi ve. A ka lapa kiangah Mikangpa in ah. Tua leh aman zong a ip sung sawk sawk in ah, tua ciangah thei thei mahmah lo ciangah dollar 500 tua ka lapa kiangah pia hi ci. A ciangah tu-in ah kei leh ding ci leuleu, kei hun ding, kei turn a cih ciangah amah in ah bang ci hiam cih leh, tua leh ken question nang tungah kong dot kik ma in ah khat hong dong ning. Tua pen tua leh tua a kahtoh lamah keng thum nei a, a tuahsuk lamah keng li a nei pen bang ahi a leh tua nang dawng kik sin aw le a cih leh, aman zong a lu khuat leuleu in ngaihsunsun in ah a ip sung sawksawk in, tua ciangah thei lo ahih ciangah 50 pia leuleu hi ci. Ngaihsutna bang ci, ngah ding lam bek mate. Amah in ah thei loin a iangah aman zong thei tuan lo ahih ciangah 50 an kik in ah 450 bang met lai ve maw. Met nading bek mate ngaihsun thei. Mihingte ngaihsutna ci le sa tawh i ngaihsut ciangin na khempeuh met nading bek kingaihsun ahi. A iangin Jesu in ah amah a sih ma in ah bang ci hiam cih leh Johan a lian 12 a neu 24na sungah, mangbu hamtang khat pen si photin a kituh phot kei leh tang tampi po thei lo hi, piang thei lo hi. Tua ahih manin mangbu hamtang khat pen a sih phot kul hi. Jesu zong hong pai in ah hong si phot in ah a thawhkik ciangin mi tampi leitung mi khempeuh adingin nuntak nadingin hong tho ahih manin, tuni in ah nang le kei adingin nuntakna gah tampi hong gahsak tua Topa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Topa pahtawi in khut bengin a awng ziahziah ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua ci le sa deihna teng a sih phot tak ciangin ah kha deihna, Pasian deihna, Topa deihna cih pen kisem thei pan ahi. I zakzaksa nih vei thum vei bang zong a za om khin ni in ah, Hobby Lobby a neipa pen David Green ahi ve. Aman 1972 kum a tua na na mukhia in na na kipan in ah Hobby Lobby pen tua kum August kha ni 3 ni-a a na phutkhia ci in ah, tua bangin ah pai toto, pai toto in ah Pasian adingin ah na tampi piakhia. Tua khit ciangin ah a tapa Matt Green a kici om in ah, tua pa amah Oklahoma City pan a a phuhkhiat masak hi in ah, tua pa in ah kei hih USA kong tun cil a, tua ma deuh a 2008 a ORU pen sum lam tawh kisai hamsatna tampi tuak ahih manin ah sang kikhak dektak liang a om dan ahi ve. Tua Matt Green a cih pa in ah dollar million 70 ORU ah na na piakhia ahi ve. Hih Pasian nasepna sanginnpi a dinkik nadingin ah ci in ah tua bangin ah million 70 na na piakhia. Kei tun ciangin ah tua chapel ah hong kisam in ah, tua lai-ah a lungdamna uh plate khat tawh lai, tun zong kisuang dan hi le ken mah a huang sungah tua khat pia in ah hih bangah plate khat tawh, a tua lo a mualsuang khat bek tua ma phut in ah, tua pian amah bel thalian khol lo, Mikang ahi hang a, ahi lilek pian sem kha ci-in amah zong in tua dan a kipia in ah, i gen nopna tua bangin ah Pasian adingin ah mite in ah tampipi mate a neihsate uh piakhia. Tua khit tak ciangin ah a ngah uh a mette sung pan a pen a lang pen ministry, amah pen evangelical hi in ah, ministry ading a piakhia hi ci, a met i a lang zahzah, tua tax a kidawh ma a a met zah i a lang pen tua bangin ah piakhia hi ci. Tua bangin a na piakhia, a na semkhia, piakkhiatna hi. Tua tawh kizom mah in ah tuni-in ah hih lai-ah hong om theih mah bangin, den a teci panna i sak mah bangin hih lai-ah Pa Ginno maw, ko Pu Ginno ci ung in ah, amah bel den a ka cih mah bangin ah tua dan a gen khawng bel amah ut khol lo, ahi hang bangbang hi leh Jesu in zong mi a damsakte, a damte in ah a lungdam uh ahih manin ah kuamah kiang gen ken a cih hang gen veve uh ahi ve, a lungdam ahih ciang maw. Halleluiah. In ahi zongin ah tuni-in ah aman bel tua dan deih khol loin, ahi hang ken ka lungdamna le Pasian na a sepna tuni-in ah den a mikangte i gen ciang bek hi lo, ei mi sungah zong Pasian nasem, tua banga na nakpi a nasem eite lakah tuni-in ah hong om thei ahih manin, ama i nasepna tungtawnin ah, ken zong kum nih bang kihel ngei ka hih manin tua tungtawnin ah, hih lai-ah i cih mah bangin thawhkikna in sawlpi nasep hong semsak i cih pen den a a gen teci panna mah Pasian in tua veina pian nakpi taka na a sepna, tawmkhat, ken lai-a ciapteh ei khol lo ka theih phak tan khat maw tawmkhat, kong gen nuam a. A tomin a ci leng ko nupa bang zong ama i Lai Siangtho sangah Lun Khek zong BTh a kah lai Zangkong ah ama i thauh hi-in ah tuate den ciang hong ban gen lai ning in. Amah in ah den a takah kepna cih 96 kim khawng ahi dingin tua cing maw. 97, 97 kim hi-in ah. A tomin a ci pak leng tagah Zogam a tagah sangkah zo lo naupang bekbek kum khat a 120 ta tua pen na sem in ah border sawng amah mah in lam ngiat in ah lianpi taka building thum li khawng a kila a lam hi-in ah. Tua lai Zogam sunga naupang khempeuh a kah zo lo khempeuh hong kah hi-in. Tawngpai lam pana zong kah in tua lamte bang pen sangkhak bangte ciah nuam nawn lo ve. Tua dana om suak mai uh ci mai ni-in ah nuamsa. Tua dana a veina kum 20 huam bang naupang 120 pen a veka nek le dawn a kipan tuate pen koi a kah hiam cih leh kumpi sangah kahsakin, ciangseng dongah puan khempeuh khedap a veka zatui zaha a lupna muaiza en inn a i silh zawh lohte tua banga naupang ta dia koih zihziah in ah na sem ding an huan a tuam nitak a sawng lama a sem ding tua cianga sanga siate khempeuh pen amau i tanzui a, tuition sapsak in ah tua bangin ah nitak a lai hilhsak lai. Tua zah a kum 20 lom Pasian adingin ah mapang tampi dollar hi leh zong tampi mah a pai ding, mi huh ding zong aman dena a gen mah bah ka thupha ding hi cin kua huh ding ut khol lo amah pen. Tua dana semto semto in ah amah Manli a om ahih mah banga amah bel dena i cih dana kipahtawi nainai cih khawng amah ut khol loin khat bang hong gen leng. Manli pana hong ciah in amah mawtaw tawh hong ciah in ah hong ciah cianga khuapihte in ah khualai zanga gate bawl in ah kongpi bawl in deihtaka kidawn dinga hi in ah. Aman tua theih cianga Tedim khawng pana i tam maw hong ciah nawn lo. Hong ciah nawn lo in a zingsang cianga khuavak tunga a mawtaw tawh hong zing tun zia ve. Tua dana hin tua khawng bel tua lai khawng zong ut luai teh tun bel zong bangbang hi leh dawn hun ta sam e cia tu tung zong hong pai ding pen hong dawn nung ei cia zan nitak a ka dawn 13 khawng pai ziau vo ci mawk ahih cianga kipai thuah thei nawn lo. I gen nopna tu lai hi leh Facebook khawng leh hun nuam khat mate. Ahi hang amah pen tuate hi khol lo. Pasian in a theih ding thupi hi lel a ci dan hi in ah Pasian sungah kingak cih taka a kinga hi in. Dena i gen mah bang tuate pawlkhat lainatna bang sem lai hiam cih leh lainatna gospel team ci in ah, Sia Nang Do Kap a thei om ni in ah nidanga ei kiang pai Sia Biak Liante pawl, Sia Kham Go mateng paite pawl amau mi sagih khawng gospel team a om in ah crusade bawl kawikawi in Zogam sunga tua dana tuate khasum pia, tua ciang lainatna naupangte vai teng khempeuh khasum pia, tua khit ciangin ah, thungen phuaih pen Kawlpi ah nei in tuate khasum pia deihtaka thu ngen. Tua dana Pasian adingin ah mapangin Pasian in ah mate, lainatna pupi, lainatna pupa kici zah dongin ah itna tawh kidimna, piakkhiatna tawh Pasian hong sawlpi nasepna tua bangin ah sem in ah a khual a zitnate ah zong mite pantah in ah suangbawl ahih manin ah mi ama khutnuai tampi tak pantah. Tua khit ciangin ah Mali pai hun hong om ta, gamdang pai hun hong om ta, a kisam khempeuh in ah, Mali hong paisak o ci khualzin khempeuh tua banga panpih huh. Tua khit tak ciangin bang sem lai hiam cih leh Lai Siangtho sang kah nuamte huh in ah panpih mi tampi tua bangin ah amah in ah, a hih theih banga na semin Manliah inn pen that nga hi in, a tungah that khu tawh that guk hi in ah, a tungah that khu pen lianpi tak mah in, phek khat le guitar khat tawh, tua khit ciangin ah, khuang khat tawh Lai Siangtho tawh laibu tawh koih in, mi khempeuh a sungtum pusuak thungen nuamte pai, a inn ah kahto in, a pang ah kahto in, tua lah thu ngen mi sungtum pusuahna hi in, mi a pai khempeuh Pasian nasemte hi ta leh hi ta kei leh love gift pia, tua danin ah Pasian it in ah mi khempeuh adingin a kinawk khate tawh, Pasian in ah amah zangin ah na tampi, mite tungah piakkhiatna na na sem. Tu-in ah a tapa hih lai-ah Pu Khai Boih Dinang ding pen kei tun ma-a amah a na tung hi in ah, a tapa upa pen England ah sangkah a paisak, Pasian in ah thupha pia. Hih a nihna Pu Khai Boih hih USA kahsak. Tua khit ciangin ah a tomin ah kei a thumna, a tate banga kei a thumna, kei, USA ah Pasian in hong zatsak in ah ama i neih le lam teng ken Tanzung ah va va pua. Tua khit ciangin ah kei nungah a nau maw Sumpi om in tun, New York ah om in ah international student vive a, a nuai-ah Esther om in, tua banga hi in. Hih a Khai Boih pen, bachelor, political science tawh mate tua 12 kum a manin, tua khit teh master manin, tu laitak New York ah amah pen kumpi sang sia, tan sagih sia maw, a sep laitak hi in. A naute zong bachelor vive, kah laitak le nasep kawm tawh thuah hi in. Ka gen nop ah, a tate zong pantah, dena innkuan ki-it ding, nu le pate, i zite, i pasalte ki-it ding a ci mah banga, a tate zong it, midangte zong it zo. Midangte ading phattuamna mate tampi tak bawl. Tua ahih manin hihte khempeuh koi pana hong pai hiam cih leh thawhkik vangliatna in tua khempeuh itna tawh lunghihmawhna tawh na hong semsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, kei adingin ah zong bang hiam cih leh BTS ka kah lai-in ah, aw, thu ngen ngen kei zong antang in ah, Topa in ah ka lan seih ding hong piak le pen India sang kah ding cih thu ngen. Tua le khat in ah na na gen ci pak mai ni in ah. Tua le ken a lan seih sik ning cin 2000 kum a, India sum 6000 hong pia in ah ka paitoh nading. Tua lai-a 6000 i cih pen singtang paite i sumzian khat zah ahi ve. Tua hong pia tua tawh kei India sang a va kah thei, a va man thei. Tua lai-a inn lam tawh kiho nading pen kum, lai inn lam tenah lai hong khak pen kum khat le lang cianga ngah pan ka hi ve. Tua zah donga inn lam tawh kiho nading a baih lo. Tua khit tak ciangin sang manin ah, lainatna nasepna ken zong kum nih semin tua khit cianga hih lam sangkah nuama kipei in, nena Pu Khai Boih mah in ah ko kiho bank statement hong ngen den kei cianga cih nang thei lo, thaw Philippi hanga a bank statement pen hih lam dan, ei a dana upna tawh kalsuan cih amau ate hi lo ahih cianga, tua cianga khatvei amau mah tawh kimu in ah, amau mah in niangtui hong tai in, bangbang le Pu Gin, bank statement hong huh diau ci, sang na siau ve leh ci, tua cianga sang siau. Tua le aman zong kisap cianga hong khak, Manli pana hong khak suk Zangkong ah. Tua dana hong khak in ah, kha guk cia si pahpah ahih cianga sangte in hong ngen le hong pia kik zel, ama sum bei hong khak suk, cih dana in kum nih kum thum bang tua bang khaksak in. A tomin a ci leng visa ka lut ding cianga amah in ah a neih teng khempeuh Tanzung ah hong puasak. Tua lai-a hih lama pai ding pen hamsat mahmah laitak hi in ah. Tua cianga a inn pen, a deih kei le zong maisak mah hen la, 90 le cih kim lama teng 7500 a, a na lam, a lamna bekbek tua inn, tua i a paisa i muh a neih, a neihna tua hong puasak. Sengtui loh nga na cih company nei in, tua company neihna hong puasak. A ciangah a ban laibu hong puasak, a matpungten hong puasak. Kei zong tua Zangkong pana, meileng tuanga va la to. Tua ciangah tua teng tawh Tanzung lut in ah, pia zo to pak lo leuleu in ah, a a nau mate den a i gen, Pa Khan, Thomas Khan No, amah paito ding, tua khakto ziau hi lai kei ve tua bang. I cihnopna bangmah pek khat zong mate, en lungdamna zong kiko zo lo. Ahi zongin ah tua bangin ah amah in a neih khempeuh mate hong pia in ah mi a deihsakna, a itna, tua bangin ah tuni-in ah ama mai-ah maw teci a na pang nuam ka hi a. Tua ahih manin hong huhnate zong mi khempeuh a itnate, mi khempeuh a veinate, a sungtum pusuak mite zong, ama kiangah a tawn mi khempeuh zong tua danin ah a huh khak loh zong tampi om ven cin, biakinn khawng zong a huh mate. Tuithanga UPC biakinn bang pen ka neu lai hin ka tel, sikkang a kipat cilcil lai, sikkang ama leisak ahi ve. Tua dana na tampi tak a na semin ka gen nop ah tuni-in ah thawhkik vangliatna a om manin ah hihte khempeuh pen piakkhiat nading, sepkhiat nading, mite huhnopna lungsim, tua bangin ah hong guan pen i Topa hi a, tua thawhkik vangliatna in sepnopna hong guan ahihnate le phalna hong guan ahihnate le tuni-in ah piakkhiat nopna hong guan ahihnate, mangbuh ham khat pen, tang khat pen si phot henla, tua khit ciang a po kik pen gah tampi hi a cih bangin ah tuni-in ah Topa in ah hih lai-ah eite lakah Zomite sungah zong tua dana Pasian in ah hong zatsak khat ahih manin ah nakpi takin ah amaute tungah ka lungdamna ahi zongin tuni-in ah hih bangin ah Pasian i adingin ah na tampi a sem, Pasian in ah thupha hong piaksak khat hi ci-in ah tuni-in ah hih lai-ah sawlpina mate, Pasian ading, mission ading piakkhiatna, sepkhiatna i nuntakna sungah ei zong bangci hiam cih leh i hihna bangbangah, i sepna bangbangah mate, neu kha khat ahi zong pan theihna, i hihna bangbangah mate mapan theihna, thungetna ahi zongin, i sep i bawlnate ahi zong, biakinn ah tansenzi bek ahi zongin, ahih kei leh tua bangah sepna pen hih sawlpi in ah Pasian na adingah na sepna ahih lam i phawk tawntung dingin ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah amah bang Tedim pana Bethel Bible College panin ah B.Min, Bachelor of Ministry ci-in ah pahtawina kipia in, amah bangin ci mai leng tua hun lai khawng a, a tu dong mah mate in sang nuam khol lo, kei theih dan bang hi leh maw. In ahi hangah bang ci dia, a piaten pia i tai ciangah a nana tawh ci mai ni. Tua zah a amah pen ut khol lo ci mai ni maw. Cih dan a Pasian in a theih ding thupi lel hi a ci ngeungeu hi in ah. Tua ahih manin tuni-in ah Khazih lungsim, Khazih limsun cih nuntakna tawh Topa in ah thupha hong piaksak mah bangin ah mailamah cidam khansau bek tham loin ei mi sungah tuni-in a khangnote in zong hih bang i gen ciangin, no zong hih lamah na khanto ciangin ah bang sep ding tampi om hiam cih leh mate, tua dana mi hamsa khawng huh theih nading, pan theih nading mate, na sep ding tampi tak pen Pasian ading ken bang pang thei ding ci-in ah tua thawhkikna i vangliatna mate, tua tuni-in ah thawhkikna hangin ah thuak ngamna, sup ngamna, mangbu ham khat pen kituhkhiatna mate, tua a muat phot a ci le sa deihna teng a beikhia takte kha lam ading Pasian ading a piaknopna tua hong khangto ahih manin, tua mah bangin ah nungzuite zong bang ci hiam cih leh ka tawp nadingin amaute zong sihna mate, sihna dongin ah na na tuak uh in ah nungzuite bang hi leh Jesu a thawhkik a tel khit tak uh ciangin nungzuite bang hi leh amau bang ci hiam cih leh, tampi tak mate, amaute bang zong sihna na na thuak uh, tua bangin ah na na sihna tuamtuam tawh a pawlkhatte bang hi leh a kihal ahi zong, pawlkhatte bang hi leh sathau banga a kikang ahi zong, tua bangin ah sihna thuakin ah Jesu adingin a si ngam vive in a na omna pen, pawlkhatte bang hi leh a vun kihawk suk a si, pawlkhatte hi leh kithat, pawlkhatte hi leh Peter bang kei kibungbu khai ning ci-in ah, tua banga sihna tuamtuam tawh a thuak ngamna pen hih thawhkik vangliatna i nasepna ahih manin tuni-in ah ute naute, tuni-in ah ZCC pawlpi mi khempeuh in ah i nuntakna sungah tua Jesu thawhkik vangliatna hangin sep ding Pasian in hong piak, a mangthang khate mat ding, mite nungzui suahsak ding, Pasian adingin mapan theih banga mapan ding, tua pen tuni-in ah Topa'n kal hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Khat ah bang om hiam cih leh, dena Johan 20na sungah bang om lai hiam cih leh, tua Johan 20na sungah, 21na sungah a nunung lamah tua bangin ah an a nek khit uh ciangin Jesu in ah Peter kiangah bang ci hiam cih leh, hihte khempeuh sangin ah kei nong it zaw hiam? Hihte cih ciangin ah a ngente, gunkuangte, tua khit ciangin ah tua nate, tuate khempeuh sang kei nong it zaw hiam ci-in ah dong hi. Hih lai-ah a kigenna Greek-te ah bel a tuamtuam ci mai ning, tuate lam usapi kei ni in ah, ken hong it mah ing ci. Ahi hangin ah tua teng a dot kikkik pen Jesu a sih ma-in ah mi teng in hong nusia zongin ken nang kong nusia kei ding hi ci-in na na kamciam a, tua khit tak ciangin ah tua bangin a na kamciam pen Mate 26:33na sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah kei nong it hiam? I nuntakna sungah crusade om ciangah, aw Topa hong it ing, a ci bek hi a, tua khit ciangin Peter danin ah a tai kik pahpahte i hi hiam? Aw tuni-in ah hamsatna om ta leh zong Topa nangmah hong it ing, a ci cintente i hi hiam? Ahih kei leh i nisim nuntakna sungah, aw tuni-in ah nopna om ta leh, hamsatna om ta leh, Topa nangmah hong it ing, a ci cintente i hiam? Tua Jesu in ah Peter kiang a dot bangin, tuni-in Topa nangma nasep nading, ka hih theihna bangin Topa nang adingin mapang nuam ing ci-in ah ma i pan theihna ahi zongin mapang a, Topa itna tawh na sem a, aw tuni-in ah eite in ah pai a i va gen kei zongin tua bangin a sep theihna tampi om ahih manin ah tua tungtawnin ah mapangin na sem in ah Pasian gam adingin, Pasian minthan nadingin Topa in ah hong zang hen la, mimal kim thupha hong pia ta hen. Worship.